pvanu ususu wa siasa, pvanu tsi wamba Abdallah, eba nzo na tsi wamba Abdalaziz. Tsi wamba pia, pvanu ngotsandza udje tso katsi rongowa, sha tsi wamba ze ndrongo pia Abdallah. Apvo hurambiwa uka hatafsiri ukaya, waziri Msaidie susu la siasa. Ngodjwelewa. Nando, kamba kadjashinda wananyi. Eke congrès kudja ishili. E assemblée générale kudja ishili. Pvala susu kutsandza mendru yale. Okudje. Naam. Esandja kapvukani. Namna. Sala. Engudjo, nge kapvukani. Engo ambu Msaidie mndru yaka vice-président, ka mndru na kale ungendo yake. Edjuza atwamba, apvo kapvana candidat naturel. Epvale sha mtru harumwa CRC kadja kandza Azali yake candidat. Ile ukadja rudie ndaredje? Ka regretter. Ah, regretter. Yo nde maana. Rahamba ka Msaidie tsi mndru wa siasa. Msaidie. Udjo dolize baru baru she tsi mndru wa siasa. Mndru wa siasa ishiya. Naam. Mndru wa siasa, ena yahamba, yekaredje dingoni djumwe makalima yahahe. Ha, mandazi. Hamba ke tournante kena udjo menye. Nene mndru udjo andza yemenye. Anga pvanu. Kana uwe mndru wona fasi. Sha kedja menyiwa yendjezwa nvu. Ika mitsanu ngiyo kume. Kurantsi bo Abdallah beyo faswa. Warantsi be tournante isa yendzayo. Abu ngapva. Pvala fundi Yusufa Madonkazi. Hamba. Efundi ye uwewa, hamba ndrongo mbili isa zendzazo, hamba bo wandzu watsi mlahani. Tournante yendzahe. E tournante ile sendza uba Abdallah. Kubali ka isa yendzayo. Ewe ndopvi narambe. Apva mndru djo ka candidat pvanu apvaha. Asina maha 10. Hata idjo kaenda alenge maha 60 ndopvi mndru koya. Bo Abdallah. Ulo faume ndo préparé wao. Tulamba ye maha 10 idja kodjo. Na apva djo rudi pva. Ila twamaya. Ila twamaya. Ndzuwani wanikwa twamaya. Ila twamaya ya ndrabo. Amundzo nuhambi. Ila twamaya ya ndrabo. Mndru atsi djilinde ka tournante nge, tournante katsi. Commissaire djo nda rumwe mahadisi ya saya, ukaya tsihule yapvo masuala ya mwiso, ngaridjo nda na uhuzisayo. Ngarandzo ritimiza harumwa le suala la radhi, akenu mongoni mwe masuala pvumo radja rihuzise. O bwana commissaire, ngarandzo ke clair pvanu, ukaya Houmed Msaidie amba uka mka ushindana sheri shinu, hamshindini, halafu nuvu, nayo nde hela hata pvahenge hashindwa, hadjoka nemba uvu inu. Zeno ngo wamba ozinu, e janibu yahanyu mtso Houmed Msaidie. Untsi uvu bo yaka Houmed Msaidie aredjei mara pvili ni hondari. Utsi uvu. Hata ewo secrétaire général, pvanu, eka mndru nge dhwamana wa parti, dhwamana wa parti. Nde, pvala ambwa shofera mwema, nde yatowa le gari o garage, yaliredjeze o garage. Eka mwanadamu hatrenda wandru. Eka mwanadamu hatrenda wandru, ndeshe hitso. Yo aibu Msaidie ukana mabani hayi 12 wa mrendzi. Wendza. Apvo nge onesa uka kadja stahiki ye dhwamana. Hapvazwa nguo ko kadja djuwa sho hapvaziwa. Ngwirohoro. Ngwirohoro. Eka tsu irohoro. Epvo yakana mabani hayi 13 wo Ngazidjani wa mrendzi. Yapvo yo tsi aibu. Enge ona hadjo ndjanda nalala. Enge mwanadamu. Ye huna haya. Habunga pvanu, hadjo amba, apva ntsundwa ne kazunde ya dui. Mndru na rassemble wandru 10 na Babda. Enga ridjo ruzingize rambe Babda we mfaume. Tsi yao. Ritowe makota turufa za Babda. Ha? Rendza tuke kweli waka, wonga wena warena. Tafsiri ka unumizi wa siasa, ani Msaidie nde pvanu, pvanu tsi wamba ka pvanu ususu wa siasa, pvanu tsi wamba Babda. Epvanu tsi wamba dazi. Tsi wamba pia, pvanu ngotsandza udje tso katsi rongowa, sha tsi wamba ze rongo pia Babda. Apvo hurambiwa ka hatafsiri ukaya, waziri Msaidie susu la siasa. Ngodjwelewa. Nando, kamba kadja shila wananyi. Eke congrès kudja ishili. E assemblée générale kudja ishili. Pvala susu kutsandza mendru yale. Okudje. Naam. Bwana commissaire, mna suala mtiti, bwana Abdallah. Eba risala wadjopveshe, ma militants, waradhi. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ridja pvanu ritekeleze omhono wa tanga wahatru usiku wa leo, hosoni mwe mwananyasi, ancien commissaire aux finances, harimwa she isiwa sha Ngazidja, hosoni mwe yezi ya mze wahatru mwananyasi Hassan Hamadi, na nde mwananyasi Isihaka Himidi ho mdjini Mbeni, ikao ndo yakaya commissaire wahe le Bwankanga emakati yao. Nyontsi piya mmono, rangu ndo usiku wa djana, ye nomination ikao hanomewa conseiller directeur de cabinet wa ministre de Finances, harimwa yezi ya Assoumani Azali. Ama etarehi nde irongowao esafara leo. Hauka emwananyasi woyi, karidjadja pvanu rideye mndru, sha ridja riwonese yetarehi wiyo wiyo. Haukaya woyi mndru ikao haka pvudjihundra harimwa lebakiya la kinyume la uwana ne yezi ya Assoumani Azali ne mafudjari wahe. Emwananyasi woyi wadjau, omwaha 2018, harongowa harimwa zimbawa za matangazo za Facebook FM, hosoni mwe mwananyasi mtukufu Abdallah Abdou Hassan, ne mwananyasi Ubeidi Mshangama, yakawonesa makaulu harimwa Houmed Msaidié. Iyo ndo siku rakaudjuwa le kalima la ukaya pvanu mndru wa siasa eudjo kasusu. Emwananyasi woyi Isihaka Himidi nde yahadja ne le kalima ilo, yaonesa ukaya Houmed Msaidié linu susu la siasa yafanyao mbandrongo no yahundre mba hindru yale. Apvo kwezi, yambwa etarehi ndo hakimu. Naye hazamba ndro, hauka Abdallah Abdou Hassan hamweshelezeza, hamwambiya ka pvanu izo wambao zinu, ngodjo kaziziwa zo uzishiliye maudu tsena, pvahamba nguzidjuwo ndro, uka ngudjo kaziziwa zo. Enge yapvo leo ngarandzao, kabla ya raha redjaonesa, ra décortiquer mbapvi, ngarandzao rimkazizeni ye makaulu yahe bwana woyi, mwananyasi Isihaka Himidi, mwishiye. Tafsiri ka unumizi wa siasa, Ali Msendende ya pvanu susu wa siasa, pvanu tsi wamba babda, pvanu tsi na wamba dazi. Tsi wamba piya, pvanu ngo tsandza udje tso katsi rongowa, tsi wamba zi rongo piya babda. Apvo hurambiwa ka ha tafsiri kaya, waziri Msaidié susu la siasa. Ngodjelewa, nano, kamba kadjeshila wanayi. Eke congrès kudjaishili. E assemblée générale kudjaishili. Pvala susu kutsandza mendo yale. Wakuji. Tafsiri ka unumizi wa siasa, Ali Msendende ya pvala tsi wamba ka pvanu susu wa siasa, pvanu tsi wamba babda. Pvanu tsi na wamba dazi. Tsi wamba piya, pvanu ngo tsandza udje tso katsi rongowa, tsi wamba zi rongo piya babda. Apvo hurambiwa ka ha tafsiri kaya, waziri Msaidié susu la siasa. Ngodjelewa, nano, kamba kadjeshila wanayi. Eke congrès kudjaishili. E assemblée générale kudjaishili. Pvala susu kutsandza mendo yale. Wakuji. Nyonde bana hamba kamkutana wa siasa, ena saero ngo wao. Yido shila kapvanu, maudu amdjo ka ukazwa zenu ngo zindzishi. Sabu ngodjo kapvaho zinu wambao pvanu, yonde mana, amdjo kaziwa. Ngawe mesure zinu wambao pvanu. Nga mesure, nga mesure. Nga mesure nde mana ko, pvala wangazidja mbaro fukara kopwa, mila. Kopwa mila. Apvo ngapva. Nyonde bana hamba kamkutana wa siasa, ena saero ngo wao. Yido shila kapvanu, maudu amdjo ka ukazwa zenu ngo zindzishi. Sabu ngodjo kapvaho zinu wambao pvanu, yonde mana, amdjo kaziwa. Ngawe mesure zinu wambao pvanu. Nga mesure, nga mesure. Nga mesure nde mana ko, pvala wangazidja mbaro fukara kopwa, mila. Kopwa mila. Apvo ngapva. Kwezi watukufu, mwishiya mbapvi emakaulu yanu yakababusiwa ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, yaonesa ukaya Houmed Msaidié linu susu la siasa yatsahao mba hindru yale. Haonesa wadjau ya ukaya zinu yakahamba isiku inu, en 2018, ngudjo kaziziwa zo piya yaishiye. Apvo zo usikitisha, Mwanadamu hama ndoyi, nde mana namba ka ngamumbesheyo emihono ya tanga. Hauka emngazidja amba ka keri hwenda nayi, hwenda nayi mndru yahise ndro. Raha na mndru anda ndro yahise nayi. Leo eza hundra emwananyasi, commissaire Issiaka Himidi, ngamsubuti nambe pvanu, ya ukaya handa ndro haka hwisa nayi. Hoka mndru ikao hakana uaminifu harimwa wananya wahe Hamahame, lebeya lahahe, mazuki wahe, wababa hahe, wakawona mwanadamu uliyo na vision, udjuwo isho yandzao, udjuwo yapvo yandzo yende. Hauka emwananyasi, ancien commissaire de finances, woyi haka shama dzima, ndaye na Houmed Msaidié nda linu shama la Radhi. Bahi o wakati wakahudja watsambuliyane, ndo pvahanu yakahudja yarende Houmed Msaidié susu la siasa. Litsingo handza mbe ndru yale. Sha leo ridja rimweshelezeze. Rimuzise suala. E baina yahaho na Msaidié kayirenda mwe? Ngaridjo hudjibu. Hoka kayiri Msaidié. Be ikao kapvana hindru nyo wayili, sha kayiri Msaidié. Ha hindri, Msaidié, woyi mndru mduhazi. Handani. Katsina maha haho. Bo Issiaka Himidi. Woyi katsina avenir harimwa yentsi hodjumwa pvaha. Hodjumwa maha mitsanu pvanu, Msaidié katsina avenir. Yaka uladhimu yakena avenir ndawe bo Issiaka Himidi. Ele wo ngawenda pvaha. E ngodjoka uwaswili ndapvi? E uwodjoka humwimiliya maudu, umhadayi harumwa fikira ya uamini ka we watwani, yoka kweli zo djo hamba ngodjo zistehi ndo, ntsu amini kwezi. Ka ngodjo nda mndru ya uamini bo Issiaka Himidi. E mndru djoka udja yo uamini, uwo ndalila susu la kisiasa, lifanya usiasa lihundre mbe ndru yale, sawa nawe. Hoka ezidwa wazideya Houmed Msaidié, uka lo susu la kisiasa, litsingo handza mbe ndru yale, leo hurenge ezidwa zinu. Huzipvaya wawe. Ndo ndropvo rilona mo rizonao. Ndo ndropvo rilona mo rizonao. Nrudi niferesheye wadjau. Nifereshe Houmed Msaidié. Nimwambiye ka shila hidwa wadeziwa en 2018. Ni Issiaka Himidi. Pvala, ulo shwa yaka ufanye siku ila, sha pvala haka udjideya yeye, hauka harenge shedwa shila, hashirende kiemba, hashirende dragila, hashirende hudhurungi, hashipvaya leo, waye waye. Apvo, leo ladhima rifereshe Msaidié. Pvo yadeziwa, eya mdeya, yarenga shedwa shila yadjipvaza. Iyo nde mana ramba uka kayiri Msaidié. Hoka Msaidié, kadja hima ya urenda susu la siasa bo Issiaka. Au mndru mndrwadji. Sha wende wamdeya wamtraite de tous les noms. De tous les noms. Leo ngawe pire raha naye, bo Issiaka Himidi. Mieux Msaidié mille fois de plus. Raha nawe, bo Issiaka. Kayiri Msaidié, kado shihwi na djana. Raha nawe. Mantowe djindru tsa linu landzo likaze mndru mashishiyo, yende yangale hundra djina. Donc, kayiri Msaidié raha nawe. Hoka uzirongowa ndro pvala. Hwamba ufukara kopvuwa mila. Ba ufukara wahaho, upvuwe mila leo. Mwesi yaka himidi. Hoka mndru yahamba kaulu, nge ladhimu yaliamini, yalitsudje, yake sûr ne le kaulu ilo ka mndru ngudjo listehi. Kudjaka udjuwa, kudjafikiri. Ya uka pvanu ngodjo dja urende mbi, raha na Msaidiye. Leo ukaze tadji. Bo mwanama, isi yaka himidi. Ama, tsika hwandza nihweshelezeze. Za nyumeni pvanu, rilo na mwezi. Baadhwi ya ze nkuntukuntu zaho zinu, zandisa. Uka ngo nomewa directeur de cabinet wa ministre de finance. Hupviri pvo hanyuma msiru. Pvakaya watoto yapvo. Wahuzisa. Rufereshe ya barambiwa ka ngo nomewa directeur de cabinet wa ministre de finance. Ye huwadjibu. Bwe si habuwe mashishiyo wishiye. Huwadjibu huwambiya makaulu mayili. Hwamba erikati kerohora beni. Hwamba mbuzi kayirohora mbe. Yawo nde makaulu wadjibu wandru wawo wayili. Hwamba erikati kayirohora beni. Mbuzi kayirohora mbe. E tafsiri ya pvala hindri wakaudjibu. Hukaudjibu baada ya kudjaka ne twamaya huka hwenda ho mivuvuni, ye twamaya indri hayiroha, uka kuna unomewa directeur de cabinet. Hukauonesa ka wende mbe, she mbuzi nde yezi ya Azali Assoumani. Wendo beni, she erikati nde yezi yaho wandru wa Azali Assoumani. Ka kwadjadjo shinda worohore. Zila ndizo wakaukaliliya. Hapvo yake twamaya kudjaka niyo ka kweli ngodjo nomewa directeur de cabinet. Bwe siha. Isho ula umasihu wonda bo tasi ngotso shidi waza. Bwe siha ka himidi. Djiwangaliye wawe. Ye respect ka usontsi piya. Rasi wahu waho, raka hu estime. Ya uka kweli we mwanadamu wa twani, mwanadamu djuwe isho yatsahao. Ye estime iyo, wakahwilatsa. Ritsodjo paro estime. Karina hudeya, sha kuno paro ndra estime yahatru. Kuno paro ndra confiance yahatru. Sha karina udja pvanu rupvwezidwa rudeye. Hauka iyo tsi siasa. She estime ne confiance. Iyo se tawa rangu djana. Kuno paro shinda wi rattraper. Quel que soit. Quel que soit. Eni namna udjo ufanya. Sekwi, sekwi bwe si haka. Iyo nde mana nambo kaya, kayiri hwanda ndro, kayiri hwanda nayi, plutôt mndru yese ndro. Raha nda mndru hwanda ndro yahise nayi, bahi leo bwe si haka hwanda ndro uhisa nayi. Iyo hatwari ndziro. Iyo hatwari ndziro bwe si haka himidi. Yafunga tumu haono ziyo, bwe si haka. Yafunga tumu haono ziyo. Leo wanashe waho wa Mahame, wa Mbeni, ngodjoka usubuti uwahimiliye, uwambiye ndrongo hindri. Hindri. Ze nkalizi udjoka uzihundra. Uimiliye bani haho, au mwanashe waho, harimwa ya Hamahame na Mbeni hindri. Ridje harimwa nukta ya pvili. Yoka kweli we susu la kisiasa. Wandzao mba indru ule uyenshi. Ha hindri, mada ya pvili. Be kwa mkomori azama mbaka kolo lilo mndru. Sha bwe si haka himidi, Hudiwazo kaya. Eya uzaya ndo. Eya uzaya almarhum. Mtukufu. Mnyezi Mungu yadjo djali. Ikeye mbepvo ndo nyumba yaliyo emakati yanu, insha Allahu Taala. Na mze wahatru, Himida Muhamadi. E hazaliwa nda, hazaliwa harimwa le daho la Umiyo. Hazaliwa ohanduza Faiswali wa Saidi Mdahoma. Ikao ndo mwanamme wa koko wa Faiswali yakauza Faiswali wa Saidi Mdahoma. Haroha iho, hadja halola emtukufu wa mdzadze hatru. Hauza, hazaya emhuu watru, mtukufu. Mnyezi Mungu nadjali kenge harimwa embepvo, Abdurauf. Mdungu emwananyasi. Haunika dzina. Haukale we mana oparwa we Isihaka Himidi. Ndapvo Himida Muhamadi. Yadjo. Yalola mdzadze hatru. Sha hodja yapvo, harosha nda. Harosheya pvwa koko wa Faiswali wa Saidi Mdahoma. Hoka wo ndo mwanamshe wahahe. Ekoko uwo, nde yaza mdzadze wa Faiswali. Mdzadze wa Faiswali yaza Faiswali. Ele wotsoka henda wapvohe mwanashe waho. Umtowo nyunguni, ukentsi ule, bwe Isihaka. Kweli. Ko ulo ulilo mndru bwe Isihaka Himidi. Pvalo diwaza ka Faiswali. Ola nde cousin direct wahaho. Ola nde cousin direct wahaho. Hoka mbaba haho, uwo ndo mdjomba wa mdzadze wa Faiswali. Hoka uwo nde mwanamme wa mdzadze wa Faiswali, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Emtukufu, mwenda mbepvo mni wa Himida Muhamadi, yadja ya uzaya. Pvahe mwanamshe wahahe yaza mdzadze wa Faiswali wa Saidi Mdahoma. Utsoka henda wawane ne mwanashe waho bwe Isihaka Himidi. Iyo nde mana nambo kaya. Wenga we wapeura hana Msaidiye. Hoka idaraja inu Msaidiye kadjefanya. Kadjenda yatowe mwanashe wahe ho nyunguni. Yamrende mndru tsi hindru yakentsi yale. Nyi masusu ya kisiasa nyo waili, sha wenga we daraja ya djuyu, rahana Msaidiye. Hoka wenga we tiya rupwe zitswa. Ngawe tiya rupwe zitswa. Bwe Isihaka Himidi. Ani ye imani upvanguha. Pvalo tsori pvala bwibwi. Ritsodo fikiri ka we mwanadamu. Sha karidjaka udjuwa ka pvanu, we wapeuye namna inu ka ngawe tiyari, utowe upanga, upvo wanadamu ezitswa, no utsoka na mbahazi. Iyo nde mana namba ka kairi Msaidiye kado djana na kume rahana we bwe Isihaka Himidi. Ndizo, nde zidwa wade ya Msaidiye, waka udjo renge zidwa izo zipvaye leo, wambe Msaidiye ka pvanu mi nde fundi waho. Hoka we nde fundi wa Msaidiye. Waka urudi tsena, kudja djuwo renda mndru nayi. Ye katsi nde mwananyaho wa wizo dzima. Mwanashe waho Faiswali wa Saidi Mdahoma. Uwo pe uwenda mno. Ududusawo. Yo kapvana kiasi haho, kudja djo uwaniya pvandru wadjina, sha ngwendo wawaniyo, opvanu ye mwanashe waho yaliyo, ndo umdjuse urenge. Ba hudomba ka kwa hulo lilo mndru. Bwe Isihaka Himidi. Sincèrement, tu es la honte. Tu es la honte. Hauka wishe makalima wayamba, hosoni mwa Abdallah na Ubeidi. Hwamba Msaidie, lila susu la siasa la ndzombe ndru yale. Abdallah huzisa. Hambia kabo, bwesiha, ngodjo kazi nuwamba upvanu ngodjo kazi ziwa zo maudu wishiye. Hwamba ngozidjuwo ndro. Pvalo wandru piya, waka hurenga kawe mwaminifu. Waka hunika estime. Sha karidjaka udjuwa ka pvanu we piri, raha na Msaidie. Amtso kaziza wishiye tsena. Izo wahamba. Tafsiri ka unumizi wa siasa, Ali Msaidie nde yami. Apvo hurambiwa ka hatafsiri ukaya waziri Msaidie susu la siasa. Kamba kadjashinda wana. Eke congrès kudjaishili. E assemblée générale kudjaishili. Pvala susu kutsaza mendo yale. Tafsiri ka unumizi wa siasa, Ali Msaidie nde yami. Pvala tsamba ka pvanu susu wa siasa. Pvanu tsamba babda. Pvanu tsamba dazi. Tsamba piya, pvanu ngotsanza udje tso katsi rongo, washa tsamba ze rongo piya babda. Apvo hurambiwa ka hatafsiri ukaya waziri Msaidie susu la siasa. Ngodjelewa, nalo, kamba kadjashinda wana. Eke congrès kudjaishili. E assemblée générale kudjaishili. Pvala susu kutsaza mendo yale. Nyone mana hamba kamkudhwamana wa siasa, ena saero ngo wao. Yidu ishila ka pvanu, maudu amdjoka ukazwa, zinu ngozinzishi. Sababu ngodjo ka pvaho zinu wambao pvanu, yonde ngodjo kazwa mana, maudu. Amdjoka ziwa. Ngawe mesure zinu wambao pvanu. Nga mesure, nga mesure. Nga mesure nde mana ko, pvanu wangazidja mbaro fukara ko kwa mila. Ko kwa mila. Apvo nga pvanu. Nyone mana hamba kamkudhwamana wa siasa, ena saero ngo wao. Yidu ishila ka pvanu, maudu amdjoka ukazwa, zinu ngozinzishi. Sababu ngodjo ka pvaho zinu wambao pvanu, yonde ngodjo kazwa mana, maudu. Amdjoka ziwa. Ngawe mesure zinu wambao pvanu. Nga mesure, nga mesure. Nga mesure nde mana ko, pvanu wangazidja mbaro fukara ko kwa mila. Ko kwa mila. Apvo nga pvanu. Ngamwishiyo usoni mwa, harimwa mndru mnafiki. Mndru mnafiki hama ndoyi. Yende mwinyi utekeleze makaulu yao. Yambe ka mndru wa siasa ika urongowa, nge ladhimu yafikiri rangu. Ba maudu ngudjo kaziziwa, emirongo iyo yeshiliye. Leo nde mana rimkazizao. Hoka harimwa susu pvaheya ndrongo mbili, pvaheya susu, pvaheya djaya. Bahi Houmed Msaidie ye susu la kisiasa. She Issiaka Hamidi lo djaya la kisiasa. Hoka djaya kalitsina shitsahao. Tsondo tsoka ngufanyo ze haraja zahe, yahundre satisfaction basi. Na susu lo uwona, hauka mndru susu, mndru mshe susu, uwo ngufanyo susu yahundre mba maesha yangaliyo wana. Ye udjo uwona. Sha djaya lo kaliwono. Iyo nde mana namba uka Issiaka, woyi haroho harimwa idaraja ya ususu la kisiasa. Harendeha djaya la kisiasa. Iyo nde aibu ndziro yahundre mwananyasi woyi. Iyo nde mana namba uka kayiri Houmed Msaidie mille fois de plus. Raha ne Issiaka Hamidi. Issiaka Hamidi hatsopvuwa hadjosheya waye. Katsina yasaza. Ntsudjuwa namna mwanadamu yapvwa nkalizi. Maudu ze nkalizi yadjoka uhundra nda zipvi. Yambe ngukelo ntsize wanashe wahe au mabani hahe. Yawambiye ndrongo wandru wao maudu wambe ngwamwaminiyo. Upeu wa pvili, nda unu namonesani pvanu. Uka pvanu woyi yakatolwa yarenge place yahe, woyi nde cousin direct wahe. Faisal Said Mdahoma. Eyazaya Issiaka, mbaba wa Issiaka Hamidi, woyi ndo mwanamme wa koko yaza mdzadze wa Faiswali. Wo mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Kadjahundra mndru wo mrema upanga ya muwe yafe, eka tsi Faiswali mwanashe wahe direct. Iyo nde mana namba ka woyi, il est pire que Msaidie. Il est pire que Msaidie. Puisque Msaidie, katsufanya zinu afanyao. Nge ono susu wa siasa yo fanyao ya hundre kuti yahe. Sha ho henda yarenge mwana mwanamshe, ya mpweshe hitswa no yarenge plasi. Ani ngamvumbuo damu ya upvadzima. Msaidie kadja hundre daraja iyo. Yo nde mana na Baka Isihaka il est pur. Rahana Msaidie. Nde mana rakafanya kusudi, rimkazize makaulu yahahe waye. Yadjishiliye. Ba hazamba ka ngudjo kaziziwayo. Leo ye tarehi yidja rika ukazize Isiaka Ahimidi, yeshiliye usiku yaka utraité Msaidie prostituée politique. Ya mrende mndru tsi hindru. Sha leo, ngambeho zade nifereshe Msaidie. Ngamumfereshe yo Humedi Msaidie. Na ndapvo yalona moya zonao. Wala ya mdadjana, yadja yarenda ndziro, yatsuha ze nguo pia, raha naye. Apvo Msaidie tsudjila ho zadeni. Apvo Msaidie. Na tsena tsudjila ho zadeni, ndja paro urongoa wandru pvanu, badi leo, ngamudjile ho zadeni bo Msaidie pvo lona muzonao. C'était en 2018. E makaulu Isiaka Ahimidi yanu yayamba. Apvo ladhima rendele Msaidie ho zadeni pvo yalona mo, yawona, wola ya mrenda mndru tsi hindru, ya mtuwa ze nguo, yadja yafanya ndziro raha nizo Humedi Msaidie yafanya. Apvo yaganye ndo, yaganye Humedi Msaidie. E perdant ndo, ndawe bo Isiaka Ahimidi. Puisque c'est toi qui es jeune. Msaidie, dans 3 ans, 5 ans, apvo katsu compter avenir harumwa yentsi. Wewe nde wakana avenir wayunguwa. Ntso wona pvahanu djumwa pvaha, ndopve djoka huniko aminifu. Ndopve djoka huniko aminifu bo Isiaka Ahimidi. Ndo, esha zawa sho nikiwo aminifu kado mbili. Wallahi bo Isiaka Ahimidi. Mimi personnellement, ndjadjo subutu nunike mhono hangu apvaha. Na apvo tsika uko estimé. Uka udja pvanu, hata ndjo hono tengweni. Mi huzingara tsulembeleya, tsi ununku. Mais à partir d'aujourd'hui, ze ndrongo wafanya bo Isiaka, hata unike mhono. Ndja paro haraza nike mwana mndru mhono, quel que soit mon adversaire politique. Sha wewe bo Isiaka, ntsu, ngamombo Mnyezi Mungu. Ntsi uniko mhono hangu, bo Isiaka. Tsina udja nudeye. Sha ho kanuniko mhono, c'est fini et c'est fini. Tsidjo tauwa nike Belu wo mhono. Hau Isfe Djihadi, raha nawe. Bo Isihaka. Puisque kayire adui ya pvenuha. Raha ne adui ya djibwandaza yalo hondani, yalo djumwa tsule nyama. We adui mdziro hosoni mwatru. Wakauri nwe damu. Kayiri Belu yo tsi ngori pwezi tsona sire wona. Yo nde mana bo kandjadjo subutu ni uniko mhono hangu bo Isihaka Hamidi. Puisque tu as commis l'erreur monumentale. Na apvo ngaridjuwao, e mipango iyo piya namna ipangiwao. Hoka bo Wakomoro wakati rilo nuwo unu, ye mvua ya nomination ngenyao harumwa mdji wa Mbeni. Ngainyao, na tsena ngainyao. Déjà, en espace ya une semaine, nomination ndraru ziroha. Ngapvo ya shemedji wangu, Shamfiyo Ahmada Djabiri. Ngapvo ya Isihaka Hamidi. Ngapvo yahe mwana wa Said Ahmed Topping. Ikao nde yalola ye mwana wa Mohamed Ali Soilihi, alias Mamadou. Yanomewa conseiller au ministère des Finances usiku wa leo. Nyontsi piya ngamdjuwao. Ikao ngamwandzo nitire attention. Yoka ngapvo mna groupe Mbeni. Ikao ye groupe iyo ngwafanyao tout pour le tout ili Assoumani Azali yandjiye Mbeni. Iyo nde mana ikao shikao isho, isho shitrendelwa ni Said Ahmed Topping. Ikao mwandoni, tsi nda tsizamba pvanu harumwa direct. Yoka ika question yoka uwe Iliasa, ndo yake directeur de cabine wa ministre de finance. Ikao mbabahe ha imposer wo Said Ahmed. Ha imposer. Sha zidja kazidjafanyishiha. Tsuwo leo haka urengwa conseiller. Enga mdjuwa we tafsiri ya yapvo. C'est un gâteau empoisonné. Said Ahmed, leo Mohamed Ali Soilihi katsi harumwa pouvoir. Ladhima yalembeleye ndravu nyindrwadjina. Yavundze ze ndravu zontsi piya. No yalembele ndravu iliyo harumwa pouvoir. Iyo nde mana ikao apvaha nge hosoni mwa ministre de finance. Il est prêt ya ufanya, quelles que soient les circonstances. No Azali yandjimbe. Embwana iyo nguiwano na ndo, nguiwano ha hwandza, yarende Mohamed Ali Soilihi mndru tsi hindru, harumwa mdji wa Mbeni. Na Mbeni, eka ntsudjitrompe, amfikira apvaha, baada Mohamed Taki, apvo mndru wa siasa wazi wa Mbeni, no mdji wa Mbeni, wo Mohamed Ali Soilihi. Wo Mohamed Ali Soilihi. Rimwambiye Said Ahmed ka iyo mbwave mbili kapvandzima. Ba Mohamed Ali Soilihi hombiwa yapve mbili kana pvandzima bo Said Ahmed. Sha hewe, kamdo fikiri. Be yezi inu ngedjo sa pvontsi. Ema udu ngodjo angala Mohamed Ali Soilihi dje. Hokaka kweli mkaufanya. Mkana akili. Kamdjadjo amba ngamrengo mwana Mohamed Ali Soilihi, le premier opposant wahe régime ya Azali. Yende yandjiye harumwa sirikali ya Azali. Sha mfanya calcul ya ukaya ngamumbe hawo ili mdémolisse Mohamed Ali Soilihi. Kamna humdémolisse harumwa mdji wa Mbeni bo Said Ahmed. Kamna humdémolisse. Quel que soit ze kuba mdjo kaufanya. Kamna humdémolisse. Na iyo mkaufanya exprès. Iyo kusudi. Hoka ngaridjo dja pvanu rimwambiyeni, edjana muhundru indri. Wakati Mohamed Ali Soilihi yakaya pvo. Hata leo mtsukubali. Mwakaya mkinaya. Leo, ze nomination zinu zontsi piya, pvanu ngarilindao zasa zilo sur la table. Za Mbeni. Puisque ngwandzo wafanye tous les moyens possibles Azali yende Mbeni. Si karidjamba ka Azali kana henda Mbeni, si tsi Mnyezi Mungu. Sha ngamina ndrongo ndzima ikao ngamina certitude. Kana henda Mbeni, zitsoka dja, ungapvadjo ka tarehi. Eka juzi, harwa uwu, eka juzi yazukiwa hatru, Mngu mnamrehemu, mze wahatru Naswiri Mohamed Lali, harwa uwu, sha leo ngazidjo ka double. Apvo etarehi ya Mbeni, wadjoka uye hantsi ndanyi, bo Said Ahmed. Reka ndjema reka mbi, nuntsu amini ka ndjema usiku wa Azali adjoka udja Mbeni. Iyo ngaidjo baki funvu hosoni mwanyu, ngaidjo humhukumuni harumwa mdji wa Mbeni, ezidjo djiri Mbeni. Karidjamba kana hudja, sha namke ma responsable, mdje mu assume. Puisque objectif yahanyu ngamwandzo mtre nkodo harumwa mdji wa Mbeni. Et les gens sont prêts. Pvanu, kamdja paro lawa ndzaya, haina usiku nyi tsoka na ndzaya. Nyi kamdjiona ziyo mwastahamili. Bahi pvo ziyo za kiharamu. Zitsodjo lishiha zapvira shingo. Eziyo za Azali zinu zipviri shingo. Na ziyo zapvira shingo kazilishiha. Djana kamdjaka Azali, mumtsimba kufuru, mtsimbiye bana Mwada Abdou Hamadi, ebana ni Karani, ebana Shatwira, ebana Docteur Karihila, mwatsina kufuru yo hata kondro ngombi mwatsu warenda. Kondro ngombi mwatsu warenda wandru wa Azali Mbeni bo Said Ahmed. Mkaudo waona mandzo nkabo mbambawo. Leo mdja mkausema koti. Ele we kairi ndo, ye kairi Mwada Abdu Hamadi, yatsuparo badilisha nkandu. Ye kairi Ali Karani yatsuparo badilisha nkandu. Ye kairi Shatwira yatsuparo badilisha nkandu. Rangu pvo tasi radjuwa ka wo ma azaliste. Raha nanyi, mwahima mwawatsimbia ze kufuru, mwawarenda ndrwatso hindru. Ritsona kufuru ratsurenda uwandru wawo. Leo mdja mkauhanga mwameyao. Kamrantsi Mwada Abdu Hamadi ya pviha ya pvahuwa ya hala. Sha mtsirenge mshele mdrwenda mwemeya Mwada Abdu Hamadi. Ba Mwada Abdu Hamadi nde yakahandza yale. Ye yalima, yavuna, yapviha. Sha tsi ndanyi mtsudjuwa shilimwa ni ndopvi. Mtsudjuwa shipvihwa ni ndopvi. Na mwone haya. Na mritsiza Ali Karani. Na Shatwira. Na Mwada Abdu Hamadi. Wale, ba wo ndo walima wapviha. Sha tsi ndanyi, nyi wamezi. No mezi uwo ufura ngu hale, apva kapvatsi mndru dingo bala mshele, yenda ye mlima dju. Mlango dju plutôt. Ba ina mkeradhi. Ba wandru wazaliwa Mahame na Mbeni ngariwadjuwao. Na ndawo rawatamo ndani, rawatowo marengweni, no watsubadili fikira wabaki wamba wo ma azaliste. Sha nyinyi, hata kamtsuwona haya. Kamtsuwona haya. Leo mndru djesi yaka himidi. Kutweshelea ze ndrongoo wazamba Shatwira, Ali Karani, Mwada Abdu Hamadi. Ye mare wakauwata. Leo dja ukauha ngwendo ngo pvanguwo ze nkabo Mwada Abdu Hamadi ya pvamba. Huzirenge ngozi pvanguwo. Tsidjona haya kaminda we. Tsidjona haya kaminda we. Ukaula wamtria mare djana, huridiwa wele ungo baliye she tamba yendo wampangu we mare wamtra. Non. Bora mlemezani yenda adunge hundro djina, ntsina besoin nawe. Pvanu wakati wandru dona ha. Inge, yaunde mahadisi. Rakandza rionese pvanu. Djumwe namna mvua inyao harumwa mdji wa Mbeni hanu minasu. Ili bora, Azali Assoumani yatsundra ndzia ya hudja Mbeni. Sha mbeho message nipveshe. Mndru tsu, ye Satoma. Hoka ngamuamini ka ye Satoma, yoka kana paro nomewa. Nde mwananyasi Fakihi Mdada abi. Bo Fakihi Mdada. Ngamuniko miyadi hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Rende na déposer candidat e demande de naturalisation yahaho. Udjo ke we Mumbeni. Bo Fakihi. Ba wakati wo ngodjo ndra ba bahati. Ngodjo, tsi mba bahati, ngodjo ndra bahati unomewa bo Fakihi. Tsokubali ka we Mumbeni. Amtsumnika miyadi ndzima kauzifanya bahi ngodjo nomewa. Tsoheya, harumwa direct wambe ka rangu leo, mi Fakihi Mradabi, pvala tsizaliwa Djenini, hozaliwa Mandzaya Mbude, she uhatru Mbeni, bo Fakihi wonda 24 heures ngodjo ndra nomination. Ngodjo ndra nomination. Hoka tsuhamba ke mvua ya hize nomination ngenyao hatru. Ba ika kweli ngwandzo nomewa, djidéclarer na kabula leo. Wambe pvala hula safarini hula nazaliwa, she uhatru Mbeni, ba iwonda bo tasi ngodjo, e nomination yaho ngedjo fanyiwa. Iyo ngamuniko miyadi. Donc, kwezi watukufu, narudo djuwa zinu rambao. Djena mna kwe mwana Abdallah hazamba. Pvanu, kapvatsi udziro harumwa ze ndrongoo za siasa zinu. Hama unayi. Ni wakati mwanadamu yadjiona ukaya mndru maskini. Yatsodjo ndi shindo stahamili. Apvo kedja ladhimu yandjiye harimwa miva ya siasa. Puisque apvo ngutsingo djokaya susu la siasa lotsodo vurwa na hwenda. Beka we maskini, amini wo maskini wahula kaula utajiri. Huka pvanu mwanadamu yodjuwa hona ziyo, no hastahamili. No hastahamili. Nde mana radingo funga tumu. Pvala ngarono ziyo mo ndziyani. No Mnyezi Mungu arinike imani, hamba kano kamtsuhula pvo mtsana tsi mpaka na magharibi. Kayiri, mwanashe wangu Said Muhammad wa Bangwa kuni. Raha nasi haka himidi. Kayiri Said Muhammad wa Bangwa raha nasi haka himidi. Zo dudusa. Wandru wandza kila mada wanu. Wadjikiriya ukawona akili. Wandza uwadosoma wandru. Ndapvo mlona akili ndayi. Ngamsoma wandru hindri. Ngamsoma wandru hindri. Leo rihimi pvanu maha mine ya kamili. Ramba kapvatsi raisi wa pewu. Kapvatsi raisi utsimbo kufuru. Raha na Azali Assoumani. Epvanu leo. Ntsodjo hima pvanu maudu ndjena mbwa kabwa djimba. Ntsoba ngari unomeo. No ukendasi. Etsikari mndru ufa maskini. E maudu mdjoko kantsi nangaliye mabani hangu, awo wahu wangu, awo wadzadze hangu, wani aminiyo, niwarongozao pvanu ngamdjoka uwambiya. Maudu Azali nawe, amdjowona namna nyindru adji enda mwedje mndru ndjoka umdunga pvanu. Ça, c'est autre chose. Sha huimiliye régime inu nisaidiye, apvo kayiri nife no maskini wahangu. Hauka yanona ne pvangu watsinone wazi. Mi mwanadamu, mi ne makosa yahangu. Mi ne makosa yahangu ya kibinadamu. Sha harumwa mva wa kisiasa unu. Non, ngami tiyari. Ngami tiyari. Nibaki pvanu beshe maha djana. No ntsambwa leo tsi ngara Assoumani Azali. Puisque yo aibu ndziro. Apvo tsitsi ndzi twamaya. O wandru wahima pvanu maha mine ya kamili. Wambao Hadji Mbaye, Hadji Mbaye, Hadji Mbaye. E maudu o wandru wao ngamdjoka upvirana hondziyani na mi nao. Msubuti ndjuse matsoni wangaliye. Izo ndizo nakaudja nuhwambiye leo bwesi yaka himidi. Uka hutsi ndzi twamaya. Hutsi ndzi twamaya. Hutsi ndzi twamaya bwesi yaka himidi. Kutsina tengo udjo upvira, udjo subutu nyongohe, urongowe. Ngodjo andzo ufanye nkalizi, mais au fond de toi-même, ho rohoni, wakati udjoka urongowa, ngwatsi ngodjo do djifikiri ka epvanu ntsina urwa horiho, ye ntsina uremwa, apvo kutsi tranquille dans ta vie. Tu seras jamais tranquille dans ta vie. Puisque we tsodjo do dhwani, yo ka pvanu nendo rongowa pvanu ngamdjo ulwaya, ngamdjo deziwa. E mana udjoka udhwani izo ndi, nde zembi wazirendo wa Komori rangu ndo usiku wa djana. Donc, kwezi wa Komori, ntsoka udja pvanu, niwonese tarehi yesi yaka himidi, usiku, en 2018, ya hima yade ya Houmed Msaidié ya mrenda le susu la kisiasa. Leo yadja yafanya pire, raha na Houmed Msaidié. Yaliyo djaya la kisiasa. Hauka esi yaka himidi nge djaya la kisiasa sha tsi susu. Kapvatsi unafiki, isi yaka yatsufanya. Kapvatsi utraître, isi yaka yatsufanya. Donc, mimi ngamtawuo, Houmed Msaidié mille fois de plus. Raha ne isi yaka himidi. Nrudi ni hautimizi nipveshe Msaidié. Nimwambe katsi udjila ho zadeni pvo ulona mo uzonao. Ola yaunika shedwa shinu, yadjamba ka, ngamshirengo ba shinu shahangu sha tsi shahaho bo Msaidié. Be kwa hosoni mwatru nyi sawa, sha we inge pire raha nawe isi yaka himidi bo Msaidié. Sha leo tsika hudjila ho zadeni. Ba yende yo pvaze djuba iyo, yadja yo tuwa yo leo yarenga maka nguvu yeye. Apvo djibiwa bo Msaidie. Ndjaparo urongoa wandru badi leo bo Msaidie. Leo nge ladhimu udjibiwe. Pvo wakana mndru ya udeya, ya upvaza nguo mbi, yadja yarudi yarenga le pvao ilo yapva yeye. Ika uladhimu wende watowa pvanu isi yaka imidaliyo, umwendelee ho zadeni bo Msaidie. Umwambiye ka, tsudjila ho zadeni bo isi yaka himidi, pvo nlo na moni zonao, warenga ila wanipvaza, wadja wantuwa leo, wairenga wipva bo isi yaka himidi. Mwendelee ho zadeni bo Msaidie. Be nyi Mnyezi Mungu hahwandza pvo ye hantsina mo, uonese ndrongoo isi yaka himidi ya hwamba, yadje leo, yambe amtsorenge zidro zinu ndjiredjeze mi mwinyi wami. Iyo nde mba, ndjaparo uvumbuwa ndro bo Msaidie badi leo. Leo ndo nuvumbuwa ndro, nambe uka tsudjila ho zadeni pvo lo na mo zonao. Isi yaka himidi, ya upvaze nguo ila, yarudi tsena leo yadja utuwa yo, yamba anga mrengo mimi nipvaye. Yalo wapeura hanawe bo Msaidie, hoka nge wapeura hanawe. Hoka tsizonesa pvanu. Kawe yaka humtowa, yarenge, we ine cousin direct wahe Fasola Saidi Mdauhoma. Hauka Himida Muhamadi, yaze Isihaka, ye mwanamshe wahahe, nde yaza mdzadze wa Faiswali wa mbaba mdzima mdzadze mdzima. Ye mwanamshe wahahe haza mdzadze wa Faiswali. Faiswali hadja zalwa. Mze watru Himida Muhamadi hadja za. Hadja za Isihaka Himidi. Isihaka Himidi, woyi mdjomba wa Faiswali. Woyi mdjomba wa Faiswali direct. Hoka mbaba hahe, ne yaza mdzadze wa Faiswali, wo même père, même mère. She Isihaka Himidi, ngena kaulu dzima, kaulu lilo mdru. Ntsuwone bwe Isihaka. Ntsuwone bwe Isihaka. Usubutu urenge le kaulu lao, kango, kaulu lilo mdru ba hata mwana mwanamshe wahaho. Ngotsoro mwana mwanamshe waho hitswa bwe Isihaka. Utsoka humdzihana mo. Edjo usitiri maudundo. Bwe Isihaka. Ko yadjo usitiri nde mwana mwanamshe. Wone mwinyi yadjo humise matsozi. Ele uno bedjo ka humise matsozi bwe Isihaka. Donc, ngamziyo apvo, hauredjeza nambe uka mimi. Ngamrengo miadi ka ntsina paro djuwa nike Isihaka Himidi mhono hangu. Ngami tayari nike Belo, nike Isfe Djihadi, hawontsi pia. Tsidjo tauwa niwanike mhono no ntsinike Isihaka Himidi mhono hangu. Hoka Belo woyi nde adui yahangu, rangu djana tohonda leo. Yatsudjidziha. Yatsudjidziha. Sha woyi nde adui mhuu, hoka woyi nde yakaundani, yakauninwe damu na mitsizidji yakaudjirenda kami mwananya. Apvo wandru wao, adui yadjipvenuwa, ne adui yadjidziha, yamba kaye mwananyuho. Wao tsi sawa, kaire yadjipvenuwa. Rahana yadjidziha. Donc, ennemi numéro 1 wahangu, Isihaka Himidi. Tsina udja pvanu nimdeye. Ngamdjo dja pvanu, nambe za kisiasa zembi yafanya. Sha ntsina pvwahidwa harumwa vie privée yahe nimdeye. Ça me concerne pas. Mais politiquement, tsishadjiriana ndami naye, puisque politiquement, harendeha ennemi wahatru rahana Msaidie, rahana Belo. Enge, izo nde ze habari rakandza rizambe pvanu. Ila nde mana nafanya kusudi, nakaze makaulu yala. Yeye mwinyi yadja djishiliye ka yende yahamba sha tsi ndami. Yende yamba ka Msaidie la susu la kisiasa. Litsingo fanyo susu lundre mbendru yale. Ele obwe Isihaka Himidi ye ngofanyo, ko ngofanyo ndziro rahana Msaidie. Msaidie omwenge harumwa mbastara ntiti. Wewe kutsi harumwa mbastara hata. We ngawe wazi. Ngawe wazi. Bwe Isihaka. Hupvwa trombe bwe Isihaka. Hupvwa trombe bwe Isihaka. Yo urisa na tsena yo urisa. Sha zilingana nawe pvo zilo bani mwaho. Assalamu alaikum, wakati wasa tsena. Asa.